Nak. Astagfirullah. Ayo, Mak Sati. Lai, Mak. Sungguahlah sakik dapek ambo manimbokan sambah-sambah ka jelo ka nan rapiak, maaf ka simpuah ka nan manjang. Khususnyo kapado niniak nan mamak nan tinggi samo di anjuang, nan gadang samo di. Bilo Maulana jo tuangkunyo alim ulama cadiak pandai suluah bilang dalam hati. Sarato anak mudo dapek manimbokan sambah-sambah tibo ka adapan Sati. Sambah, yo, Mak. Sambah nan ka ambo antakan kita Manjak di ari nan dulu, siriah samo dicabiak, pinang samo dibuek, di janji nan bakarang di badan, padahal tibo di siriah nangko. Di siriah nangko padang muko didapati, janji bakarang dimuliakan, jalan nan jauah lah, tabuah tabararak, kaki borang rumah tanggo. Jajak tarangkai lah tingkek bandua tarantang, kok duduaknyo namo lah samparan, tagak nan samo saedaran. Baa nan duduak samparan tagak nan saedaran, dirajo nan sauda, pangulu saniko. Tantu untuak manimbang tantang sapanjang adat, mangaji sapanjang alua. Kok katurunan, ado yang ditumbuah pulo nan babaca kami pulo, kami nan sila kayo manangah sapanjang adat. Baa nan adat kami nan tangah kini, urang kabak dulu tando hujan, cewang langik tando kami. Dirupo lah samo kaliatan duduak, nan iyo tagak, nan bajambang, mintak katurunan satiang bana-bana dan taruih tapi. Sampai, Mak. Sampai, Sati. Yo, Mak, Mak. Yo, Sati. Balikan rundiang ka bakeh Mak. Oh, indak nan mulia pado mamak, indak nan tuo pado kako, mamak katurunan gadang, ambo tagak nan ketek. Inilah jumawi mintak, Mak. Ayo, Mak, Mak. Ino sambah manyambah kito pulangkan juo pado Allah, salawaik jo salam dipunkan kapado Nabi. Lai barundiang Mak di anjuang tinggi di amba gadang. Polah nan ka jadi rundiangan di Amak ka bakeh ambo, Mak, agak di ari sahari nangko, ari baiak di kutiko nan elok. Cuma di ari baiak di kutiko nan elok, lah batampuah jalan nan pasa, baturuik korong nan leba, arak iriang sapanjang jalan-jalan, bakelok bakeh lalu, lah tibo di laman tanggo. Jajak talangkai lah batingkek, bandua tarantang lah batapiak, lah lalu ka ruang tangah. Lapiak takambang lah bakaduduak, iko duduak alah samparan silo, tagak alah saedaran tapak. Solo manyolo daun nipah, asok manjulang ka udaro, siriah jo pinang lah bakunyah, rokok sabatang alah baisok. Kok mangunyah alah sakariang sapah, kok maisok alah sapadang baro pun, baatonyo lai kini, tabik lah minyak dek bakampo, tabik lah tuah dek sakato, di silang nan bapokok, di karajo nan bapangka. Polah di adaik nan ka tangah, sadundun cerek dengan teko, sairiang jamba jo hidangan, ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang roman, bilangan cukuik susunan samparono. Gabak di ulu naknyo hujan, cewang di langik nak paneh, balayia nak manantang pulau, bajalan nak sampai ka bateh, sakian rundiang dianta sampai ka bakeh Sati, ka bantuak itu, Mak. Ayo, Mak, Mak. Artinyo sapanjang parundiangan Mamak nan taranta ka adapan ambo, bungka ganok taraju batua nan tarang dikandak inyo, sawajah sambah nan datang alah budiman kiro-kiro. Tapi sungguah nan baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, dipaiyokan kato nan tibo, dipalengongkan bunyi nan datang, manjapuik ambo nan ka buah barinyo, mananti Mamak sakutiko. Baa kalau nan baitu, Mak? Ibonyo sapanjang parundiangan Sati tu tembok ampun lah ka makan kato sasaran. Iyolah. Tapi lamak siriah lega carano, lamak kato lega bunyi. Sati paiyoan kato ibaman yang manjapuik nan ka bari, sabakan Mamak di parundiangan ko itu nak Sati. Sinan lah tibo tu, Mak. Ambo ka pai pakai, Mak, nanti saba, Mak. Kiro-kiro Sati. Oh, ya. Apa nak buat sikit ni, ya? Ya. Nan ka jadi rundiang di ko, kok bisiak basamo kadangaran, imbau nan ka samo kalampau, nan ka buah barinyo duduak, nan ka iyo tagak, nan baramuah, ya, itu ka buah barinyo, ya. Mananti ni, sampai lah. Dek kami lai duduak baduo juo siko, baiyo kato nan tibo. Iyo. Nan di situ, nan di situ ajo kayu. Tuan. Baik, ya. Dari ucapan kami nanti milik adat, namun undang ambo mancari sayak nan landai, agiah nan janiah, walaupun baliau tua juo. Iyo. Kini walaupun buah baliau di baliau nan datang, ambo maantar, alah ka antar sudah, bapandirian lah. Kok Pambarian. Sutan, bapambarian lah Sutan, Sutan kami, iko tinggi ni manjuang kadang lomba. Iko lah, pada mau buat lomba lah. Santai ya. Kesempatan. Ada sebentar, iko ambo nanti biar yo. Iya. Tapi buah lagi, dia terlantar ka depan beliau, yang ka depan ambo. Nan kantanyo dibia ka depan ambo, tantang kandak ambo nak sangat. Baiklah Tuan di sini. Baa nan tunjuak tabaliak di Tuan, kami jatuah sapucuak ka bawah sawit nanti itu, ya. Sabananyo, Tuan? Ayo, ayo, ayo. Ndak dalam itu, minta dalam Tuan, dan itu, ya. Batin, Tuan. Ayo, lanjut, lanjut. Ini putiah. Ini dah. Tapi nama dia lah pernah pikir ke putiah? Lalu lah ini. Apo nan ka jadi dunia di putiah tu? Dibisiak nan kalampau, imbau nan kalampau kan. Cuma kini tu nan kini nak dapek dah, boleh saboleh cinta dalam nan ka buah bari no, nak bayo nyo putiah. Sampai nyo kadang. Kiro. Apo nyo di buah parundiangan di kadang kabake ambo kini ko, nan dek bisiak lah samo tarangai, imbau samo kalampauan. Nan ka buah barinyo, iyo, duduak nak bayo taragak banyamuah, cak jambo kan bantu banalu nyo kadang. Rasonyo nyo kadang ambo pai, ambiak kato nyo kadang tu bayo kabake baliau nyo mamak sering ka duduak, bayo basaba nyo kadang tu. Ah, basaba bayo. Nyiak. Bisiak samo tarangai, imbau samo kalampauan, nyiak, nan ka buah barinyo. Ha, bajapek gini. Nanti nyiak akan tahu, ya. Pakai sajo nanti. Iyo. Sampai. Sampai, Nyiak. Tu cako Nyiak sabakan ambo manurek adaik Nyiak, mampayokan kato kabake baliau Nyiak nan salingka duduak. Kini dapek buah jabari baliau kanta ka dapan Nyiak, Nyiak manta ka dapan ambo. Nan kantanyo Nyiak ka dapan ambo, satantangan kandak silang pangka ka nyo pokok, bapambarian lah Nyiak sanang kami siko tinggi manjuang gadang mamba ka mantu lalu Nyiak. Sanang japuik lah lareh, nan dijapuik tabau, wan juluak lareh, baa panjang tu Nyiak. Sako datang kurek Nyiak. Nyiak Gadang. Dari cako Nyiak Gadang mananti manuruik adaik, manawang manuruik undang. Ambo mampayokan kato kabake baliau, Nyiak Mamak Salingka duduak. Kini dapek buah jabari baliau tanta ka dapan ambo. Ambo manta ka dapan Nyiak. Nan kan, lah ka rancak ka dianta. Nan kantanyo di ambo ka dapan Nyiak, satantangan kandak silang pangka ka nyo pokok. Bapambarian lah Nyiak Gadang sanan kami, apo nan tabari Nyiak Gadang, kami siko tinggi manjuang gadang mamba Nyiak. Sampai ni dia. Manamuahlah Nyiak. Iyo, dah tinggal sama tak nanti. Iyolah. Dapek buah dari bari, baliau nan tanta ka baliau. Jangan jangka baliau ambo. Iyolah. Apo lah raso nan kanta ni, dia serta kandak bilang pangka kayo nan bukuh biaso. Atau kandak buliah pintak balaku. Tapi sungguah pun nak manantun, pamarinnyo gadang, banjuang tinggi, bamba gadang, iko nan parinyo, betul? Sabananyo. Ya, di mana juga lah lari, ya, pula tabawa, dah sanang raso mati, tu yang kita bayar. Kita berkatanya. Kita pulang. Oh, Mak. Iyo, Mak. Jadi, sabanta cako ambo, Amak mananti, ambo baiyo. Kini lah dapek buah jo bari di baliau taranta ka dapan ambo, ambo manta ka dapan Mamak. Alah, rancak ka dianta. Apolah nan kantanyo di ambo ka dapan Amak, satantang di kandak silang nan bapokok, di karajo nan bapangka. Biaso, kandak babari, pintak bapalakuan. Tapi sabuah kandak pulo di kami di pai satampuah pulang sabondong. Nak tagak panjinyo marawa, nak anyik jalo jo bungka, nak iko nan ka babarinyo ko, Mak, ah. Sampai, Siti. Dibilang sampai, Mak. Ayo, Siti. Lai, Mak. Iyo, nan cako ambo manawang, manuruik mananti, manuruik alua sati nan payo pangkato mangambunyi. Iyolah. Lah dapek ro rantak nan saram lenggang, nan sayun bana, tanta bakeh sati, sati manta bakeh ambo. Iyolah. Ulah jadi nyanta nan bakeh sati, ka ambo kini manantang pamintaan ambo nan ka tangah kini ko. Pintak babari, kandak balaku. Tapi limbak lampinnyo diri tu. Siriang padi jo karano. Kan baitu lah, Sati? Di sinan lah tibo no, Mak. Ya, tibo no, dah pintak lah buliah, kandak balaku lah nyanang gati, Sati. Mana buliah kito, Mak? Bateh tadi. Ingat sakali, Sati. Ya, ingat. Isi dah, awak, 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 kacil sini dulu. Bisa bawah, Cuk, Cuk, Cuk. Bisa bawahnya.